Halo guys, ini membuat pintu freezer kulkas Polytron satu pintu dari akrilik. Ini bahan-bahan tersisa ya guys. Oh ya, centolannya di ujung sudah buat ya guys. Oke, saya akan membuat pegangannya guys. Nah, tengok ya guys. Pegangan sini aja lah. Kontainer itu. Lama kali guys. Besar lubangnya. Pencak lah ya. Open. Hah? Open apa? Oke. Udah selesai.